Umushingantahe Firmin Sinzoyiheba yavukiye ku musozi Bugeni muri komine Vyanda muri Ruhuhuma 1952. Amashure mato yarangije muri 1966, ayisumbuye yayize mu ishure ry'inderabigisha ryo mu Rutovu, aho hakaba hari muri 1974. Muri 1975 gushika muri 1980 yize amashure ya kaminuza muri ISCAM rya shure rikuru rya gisirikare akurikirana ivyerekeye ubutunzi n'iterambere. Imbere yuko aja mu ishure kaminuza rya gisirikare yarigishije mu ishure ry'inderabigisha ry'abigeme Igitega, aho rero hari mu mwaka wa 74 na 75. Ahejeje kaminuza yarakoze mu ibatayo blende ya 22 Igitega, yatanguye kuba chef de peloton, hanyuma komanda wa escadron gushikaho aba komanda w'iyo batayo ya 22, aho yatwara iyo batayo hari kuva mu mwaka wa 88 gushika mu mwaka wa 90. Muri 92 yarabaye komanda wa centre d'instruction Ibururi. Kuva muri Nyakanga 93 gushika muri Gitugutu 94 yari komanda wa ISCAM rya shure rya kaminuza rya gisirikare. Yararanguye n'ubundi buzi bwo mu bushikiranganje bwo kwivuna abansi, aragira n'ivyigwa byo gukarisha ubwenge hariya mu gihugu c'Ubudagi. Muri Gitugutu 94 niho igihugu camwizigira kikamugena kuba umushikiranganje wo kwivuna abansi. Yarakoze birashimwa. Firmin Sinzoyiheba ari umushikiranganje wo kwivuna abansi, yifuza gukingira bose abahutu, abatutsi n'abatwa. Ndi umushikiranganje wo kwivuna abansi, wo kwivuna ivyo bipfa mutima, wo gutabara abahutu n'abatutsi n'abatwa b'umutima. Yamye yifuza yuko igihugu cy'u Burundi kirongorwa n'abategetsi bakunda igihugu. Dukeneye umutegetsi yaba umuhutu yaba umututsi akunda abarundi, adatwarira ubwoko, adatwarira intara. Nimba ari umuhutu agatwara akunda igihugu, tuzovumera tumukomera amashi tumurarire kwijoro. Nimba ari umututsi akunda abarundi, akunda abahutu, akunda abatutsi n'abatwa, tuzomuvumerera tumurarire kwijoro. Uwo mutima wo